Bravo! Sempre attaccati, sempre attaccati! Andiamo bene, andiamo bene! Bravi, bene giocate! Via, via! Bene, Paolo, bene, bene, bene! Giulio, consiglia el primo. Paolo, aspeta, aspeta. Go, Paolo, segui Silver. Non molliamo, non molliamo! Senti, chi è che sta questa qua roba? Voglio vedere se... Ci stanno le macchinette qui, io. Forse no. Allora, Giulio. Qualcosa? No, no, grazie. No, grazie. Grazie, grazie. Ale, vieni la prossima che vuoi respirare, Ale. Occhio allo scambio, occhio allo scambio, là, occhio allo scambio. Sì, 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 dai. Bravo, Lori. Vabè, me ciamito el Tano. Facciamo bene la fase difensiva, adesso, Ale, facciamo bene la fase difensiva, eh. Dai, dai, Gino, dai, Gino, dai, che non è successo niente, dai, oh, dai, dai, dai. Facciamo prima, Diego, facciamo prima. 8, 7. Sali, sali, dai, Diego! Allarga, Gino, va, Gino, va, Gino!